Parehas ba? Hindi na para may grade ko. Ako may grade. Good afternoon, brothers and sisters. First, please kneel for the novena to Saint Padre Pio. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Beloved Saint Pio Pietrelcina, you had the signs of the passion of our Lord Jesus Christ on your body. You carried the stigma for everyone, enduring both the physical and mental sufferings that racked your soul and body in a continual sacrifice. We beg you to pray for us so that we will be able to accept both the little and the larger crosses we too must bear during our life on earth, and to offer these sufferings to God, assuring us a place with Him in eternal life. Efficacious Novena to Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Sacred glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, He will give it to you. Behold, in your name, I ask the Father for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this, our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph, foster father of Jesus. Pray for us. Prayer through the intercession of Saint Pio Pietrelcina. Dear God,
You generously bless your servant Saint Pio Pietrelcina with the gifts of the Spirit. You mark his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession in the grace of which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us to tender devotion to Mary, Mother of Jesus, and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak, and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close, and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late, and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolation because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life.
Amen. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli ka mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Di imi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasorog kan kapwang nangangiipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora di Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora di Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora di Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan, ang kapiestahan ni Jesus Nazareno, ang satuyang mass intentions. Thanksgiving in honor of Senior Jesus Nazareno by a devotee for passing the technical intern training evaluation examination by Novi Cervantes Nuez. In honor of Senior Jesus Nazareno by Leticia Tolarba and family for the birthday of Ning Saunar by Saunar family. Thanksgiving also offered by Llamosa family, Ricardo Encinas and family, Quiñones family, Joanna Boras, Pexon Saqueton family, Rosales family, and Nene Camara. Special intention for healing and fast recovery of Lilia Pacheco Pempil, offered by Linda Orsua. For good health of Espinilla family, offered by Espinilla family. For healing and fast recovery of Joel Pexon by Pexon family. Special intention also offered by Lourdes and Rosales family. For the eternal repose of the following souls. For Victoria by SAA High School Batch 74 to 78. For Juliana by Mrs. Agripa. For the soul of Lorenzita and Ricardo by Ronnie Padilla family. For Claire by Mika and Carl Murillo. For Deogracias Porita Adelina 10th anniversary by Joe Año Nuevo. For Jose Rene by Mr. and Mrs. Ed Medrano. For the soul of Rogelio by Dolly Navarra and family. For Nancy by Maraña family. For Saldi by Marquez family. For All Souls by Quinones family. For Esperanza by Moniz family. For Jose by Piñero family. For Efren by Alex Leguno. For the soul of Osias, Carmen, Esteban Jr., Domiciano, Escolastica, and Justina by Mary Goldlim. For the soul of Elma by Anthony Belair and family. For Nestor and Salome by Melanie Granadino. For William by Fe Moyo and family. For the soul of Sofronio, Basilisa, Jose, Lourdes, Placida, Alberto, and all souls by Nene Camara. For Judith, Edna, and Elmero by Nene Camara. For the soul of Perdo, Salvacion, Dominga by Malia family. For the soul of Cesar and all poor souls by Mary Agnes. Matindog po ang gabos sa sinawiton niya to ang awit sa pagpoon. Madya Kristiyano, pasiring sa Belen, huli ng dala sa tuyong kabilang, tinanong doon, ating kalangitan, madya ka mo magsamba,
Sa ngaran ka Ama, sinaki sing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katuninungan ni Jesu Kristo kagurang nantaan, pagkamot kan Dios, simpagi sumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ini ang kapistahan, Senyor Nazareno, Jesus Nazareno, is also the feast of the exaltation of the cross. Na igwa man din sa diring piyesta, kung nagkakamali August 8, kaya lang ta nakikisumaro kita sa bilog na Pilipinas. The Quiapo Church is a national shrine, so nag-celebrate kita kaini. Ako untaan sa ito mga kasalan, tangani magkano ko kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman. Asin Sa indo mga tugang. Tanagsala ko nin makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos ng Angeles and Santos, sin sa indo mga tugang, nakoy pamibis kaguranan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakaman, sin pakapatawadan sa tama kasalan, darahon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Kagurangnan maharap ko, kagurangnan maharap ko, Kristo maharap ka, Kristo maharap ka, kagurangnan maharap ko, Kamurawayan sa Diyos, sa kaitaasan, sin sa daga katuninungan, sa mga taong marayan buot. Ginoo mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Huli kan dakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakaman, kagurangnan aking bugtong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, kordero kan Diyos, akin inama, kaya nagpapara kan makasalan kinaban, kay raki kami, ika nagpapara kan makasalan kinaban, ako ang samong pakimaherak. Ika nagtutukaw sa to kan ama, kay raki kami, tay kasanaan banal, kasanaan kagurangnan. Ikasanaan orog kahalangkaw, Hesu Kristo, kay bakan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na nagbuot na anbugtong mong aki, magtiyos kang krus. Sa pagligtas kan katawohan, warasa namimibig kami na kaming nagmimidbid kan sayang misteryo. Sa kinaban, papagkaniwag magkamit sa langit kan mga premyo nin sa iyang pagtubos. Huli kay Jesu Kristo, kagurang naniyamos sa imong aki, kay bamang nabubuhay as sinagahadi. Kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hemateon nyato an enot na babasahon. Ginuno sa libro nin mga numero. Hali sa bukid nin Hor, naglakawan ni Israelita pasiring sa dagat na pula, tanganing mag-agi sa palibot kandaga nin Edom. Alagad sa dalan, nawara nin pasensya ang mga tawo, asin nagtaramsinda tumang sa Diyos sa kaki Moises. Naggurumod-gumod sinda. Ta daw ta ilinuwas mo kami sa Ehipto, tanganing magadan sa disyertong ini, na mayo nin pagkagan asin tubig. Nauuyam na kami sa mayong halagang pagkakana ini. Huli ka ini, nagpadara ang kagurangnan nin mga mararang halas,
asin sininghot kan mga ini an mga tawo, kaya dakol sa sainda ang nagadan. Nagduman ang mga tawo kay Moises asin nagsabi, nagkasala kami kan magtaram kami tumang sa kagurangnan asin sa imo. Mamibi ka sa iya na haleon ang mga halas na ini. Kaya namibi si Moises para sa mga tawo. Tinaramanin kagurangnan si Moises. Gumibo ka nin sarong halas na bronse, asin ibugtak mo sa sarong palo. Ang lambang masinghot na humiling kaiyan, mauumayan. Kaya nagibo si Moises nin sarong halas na bronse, asin ibinugtak sa sarong palo. An si Isay man na nasinghot, minahiling sa halas na bronse, asin nauumayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Dai paglingawan ang mga gibo kan kagurangnan. Dai paglingawan ang mga gibo kan kagurangnan. Himatea banwaan ko ang sakong katukdoan. Ikiling nindo ang talinga sa mga sasabihon ko sa sakong mga ngoso. Bubukahon ko sa parabolaan sa kungoso, asin ibubulwak ko sa mga patuod kan enot na panahon. Dai paglingawan ang mga gibo kan kagurangnan. Kung ginagadan, nagdadalagan sinda sa iya sa pagpatabang, minabalik asin minaamay sa Diyos. Nagigirumduman na ang Diyos, iyo ang sa indang gapo, ang Diyos na urog kahalangkaw, ang sa indang kagtubos. Dai paglingawan ang mga gibo kan kagurangnan. Inulog-olog ninda siya sa saindang nguso, asin sa saindang dila nagpuputik sa saiya, bako sinda maimbod sa saiyang tipan. Dai paglingawan ang mga gibo kan kagurangnan. Alagad siya sa ubod niyang pagkaherak, hinipnuan niya ang sala, dai sinda niraraot. Balakid niyang pinabirik ang sa iyang kaanggotan, dai pinabukas ang bilog niyang pagpangisog. Dai paglingawan ang mga gibo kan kagurangnan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Danay na nasa sa iya ang pagkani Diyos, alagad dai siya nagdayupot na pantayan ang Diyos, kundi nagpakadai siya sa sadiri. Inako ang kamugtakan nin sarong uripon, ipinangaki siring sa tawo. Kan siya naging tawo, nagpakumbaba siya asin nagmakinuyog-kuyog sagkod sa kagadanan ning krus. Huli ka ini, initaas siya nin Diyos, dangan tinaawanin ngaran, naurog sa gabos na ngaran. Kaya sa ngaran ni Jesus, maluhod ang gabos sa langit, sa daga, sa kasairarom kandaga. Tanganing ang gabos magpahayag na si Hesu Kristo, iyo ang kagurangnan, sa kumurawayan ni Diyos Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. Sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa ka ni Banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Kristo nagsabi,
Mayo pa ni nakakasakat sa langit, kundi ang akin ng tao na nagilig-hali sa langit. Siring na initaas ni Moises ang bronseng halas sa sarong palo, duman sa katlangtadan, siring man, kay puhan ay itaas ang akin ng tao, tanganian sa isay man na magtubod sa iya, magkamit din buhay na dahing kataposan. Ulitan namot na gayo ang Diyos sa kinaban, kaya itinaon yan sa iyang bugtong na aki. Tanganing an sa isay man na magtubod sa iya, dahi magadan, kuni magkamit nin buhay na dahing kataposan. Ulita dahi sinugo nin Diyos sa kinaban, an sa iyang aki, tanganing hukuman an kinaban, kundi tanganing ikaligtas ini sa paagi niya. Maray na bareta, kan kagurang nan, Pag-omaw sa imo, Kristo. basahon tayo ning short history ning debosyon sa Santo Senyor Nazareno sa Quiapo, Manila. In 1588, nagdigdibaga sa mga Kastila, 1521, no? So, 1558, several years after, the Franciscan Mission outpost in Quiapo was separated from Santa Ana de Sapa. It became a parish dedicated to the holy name of Jesus, with Saint John the Baptist as patron. In the 17th century, a dark image of Jesus Christ carrying the cross, known as the Nuestro Padre Jesus Nazareno, was brought to Manila by a galleon from Mexico. The image was enshrined in the first church of the Recoletos at Bagumbayan or Luneta, and then to the church of Saint Nicholas of Tolentino in Intramuros. The devotion to Jesus of Nazareth, or Jesus Nazareno, became very popular and led to the establishment of the Cofradia de Jesus Nazareno, which was recognized by Pope Innocent X in 1650. Between 1767 and 1787, the replica of the image was transferred to Quiapo Church. Pope Pius VII bestowed the apostolic blessing to those who venerate the image. January 9 eventually became known as the Feast of Jesus Nazareno. So ini po ang historical background kan debosyon sa Quiapo. Na-mention so Luneta, kaya so pagpahalik naman mga pigigibo before proceeding to the shrine itself, no? May garo pahalik o may pagtiripon, may misa duman sa Luneta, and the following day, very early in the morning, mapuuna so prosesyon pasiring sa shrine. Ang istorya kang pagligtas ni Kristo sa satuya na nagpon kan siya ipangaki kan Christmas Day, sagod na siya nagdulot kan sa iyang buhay sa krus. Saro po na pangyayari na nagpapatunay na siya naging tao, asin nagsakit, asin nagadan. Kaya ini ang mga patunay na ining Diyos na pinadara sa tuya, naging tunay na tao. Tanganing kitang mga tao, madaling maka-relate sa iya, asin makahagad sa iya ni na tabang na langit noon. Asin susog sa Ebanghelyo, dahil manapadigdi, ang aki inin Diyos, tanganing hukuman ng kinaban, sa nagkasala ng aya, pon pangaya kang binugtak kang Diyos so primerong tao, adan asin eba sa paraiso, sagod na ipinadara ang sa iyong bugtong na aki, patuloy na nagkasalang tao. Ngunyan, nangangay pukutaki punishment, alagad sa kaisipan kang banal na Trinidad,
sinubol ko na si Jesus, tanganing siguro mahilingan sa iyang pagtios, sa pagiging pagpasan kang krus, asin pagkapako sa iya. Tanganing ang tao, urog na maintindihan no, ang nasabing pagsakit. Ninulita, pwede man kitang magsakit, alaga day manin noble purpose. Kung ang mismong pagsakit, ikaw ang panudumanan, day pwede masasayang. Kaya ini ang pangapodan sa mga ginigibotang pagtios sa daw, if there are difficulties in our lives, may mga day ma-resolve na mga problema, niyaon ng mahal na Diyos sa pagin ni Kristo sa pagtabang sa tuya. Ninulita, nagisiyang tao, precisamente na maintindihan man ang pagiging tao ta. Kaya it follows na siya sana ang magiging kaligtasan, magiging redeemer ni kan lambang saro. Kaya pigalin tulad so pagpako sa krus ni Kristo, duman sa halas na kan time ni Moises, mantang sinda nagbabaklay hali sa Ehipto. So, dahil nagtuturubod na mga tao, nag-iiba nga ni sa paglakaw, hali sa daga ning kaoripnan, alagad, dahil nagada pugulan ang pagpara, ngurob-ngurob. Kaya siguro na angkot ang Diyos asi na gadan sa iba by sending the poisonous snakes. Agad siring sa pagkahera kang Diyos na yaon adanay sa kaibahan kang tao. So gidibong bronzeng palo. Ito ang naging kaligtasan, no? Digdigaron ako akang medicine, ang simbolo, no? Ito bagang reseta. Nyaon bagas so nakapurupot so imahin kang snake sa simbolo kang medicine na pag nagre-reseta kay bulong, there is the symbol of the snake, no? Nakapurupot sa garo. Ano yan? Garo spear or... Nang bot sabiyon, ang mismong bulong sa tuyang mga kadipisilan, ang Diyos ang minatao. Kung babalikan tang Diyos na naglalang sa to, nagligtas sa to, dahil man na ibang matabang, iyo man sa naang pinadara kang mahal na Diyos, iyo man sa naang tagapagitan, tagapagultanan between man and heaven, iyo ang tinaawan na titulong kagurangnan susog sa surat ni San Pablo sa second reading. Kaya siguro, maski nga nasa lawag kita kang Christmas, ang sa tuyang pagselebrar kang exaltation of the cross o ang kapista ni Jesus Nazareno, dakula man ang kaulugan, ulita, ang pagkamundag ni Jesus, magiging kumpleto sa pagdulot niya kan sayang buhay, precisamente sa krus. Ang krus ng kaligtasan, ang krus na kakaputan ng lambang tao, tanganing makaligtas sa tibaan na kagadanan, nadulot man sa nakansay ang pagiging self-centered o daipag-ako sa Diyos na iyo ang ipinadarang sa iyang kagtubos. Ikaw po digding pamibinin banwaan, kaya matindog kita para sa pamibinin banwaan. May ibig kita sa amba na namot ng gayo sa kinaban, kaya sinubol niyan sa iyang akit, ang aring magadan,
sa krus para sa tukong kaligtasan. Ang simbag, kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinangyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa kinaban, sa irarom kan tanda kan krus ni Kristo, padagos na labanan ang karatan, sagkod sa kapangganahan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang katawuhan sa lambang nasyon asin kultura, magkamit kang katalingkasan asin katuninongan, huli ki Kristong ipinako sa krus, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nangangaipo kan pagkaherak asin kapatawadan kang Diyos, maglaom sa krus ni Kristo, bilang dalan para sa katuninongan asin pakipag-ulian, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang makamidbid sa krus ni Jesus, kan paglaom para sa lubos na kaumayan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagadan ki Kristo, malinigan sa saindang mga kasalan, huli kang dugong pinabulos niya sa krus, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Mamumuto nama sa buhay dini, asin sa maabot na panahon, ang samuyang paglaom yaon sa krus, warasan sa samuyang mga kahagadan, mantang nag-uumaw kami sa imo, hulikan sa imong mga pagkaherak, huli ki Kristo sa mong kagurangan. Amen. Liturhiya kang Eucharistia. Maghatang kita sa altar ni Diyos, ulitan natin mo na hanggang sa tuyan, magurong pa kita, pagmamahal na siya, at pinagkabuhay, ito sa iyo, at pinagkabuhay, ito sa iyo. Magpamibig ka mga tugang, tanganin sa ko sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakaman. Akoon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong makamot, para sa kaumuan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibig kami ning pagdolot na nagdarakan kasalan, ninbilog na kinaban sa altar kang krus, maglinig sa sa gabos na kasalan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Toong maninigo, asin dapat, matanos sa nakakaligtas, danay, sin minsan sa nagpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman, na dahing kasagkoran, tatinugdas mo ang kaligtasan, nin katawohan, sa kahoy kan krus, tanganing, kung sain ang kagadanan, nagsupang, dumanman ang kahoy mabangon, ang buhay mabangon giraray. Asin ang kagdaog, ang nagdaog sa kahoy man madadaog, uli ki Kristo sa mong kagurangnan, uli sa iyan mga angheles, nag-uumaw kan sa imong kamahalan, nagsasambaan mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes ng kalangitan, sin mga banal serafines, boronyog, asin maugmang nagsiselebrar. Awat pamanlugod, na ipagbuot mong makasanong sa indan sa mga tingog, maludok na nagpahayag din pagtubod, as din nagsasabi, Banal, banal ang kagurangan, Diyos ni mga upo, ang langit asin dagat, Pano ka
kagurang nani ka nagadan banal, barabod ng gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanala ka ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mo ang kagurang nan sa Yesu Kristo, kan siya sa lugaring na buot, pinagpasuliban sa pasyon, nagkuhan ng tinapay, sin pagpasalamat, binaakini, asin tinao sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuhanya man kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tainiyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Anong pagkagatan mo kakurangan, ipinapamalitan mo ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapayang sa kanya ikaw ang Kaya kami nagurumnong sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong magagurangdan, kading tinapay nin buhay, sin kalis sin kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo ang mga tubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami, nag-aarang, na kami nagpapakinabang ng hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karoon dumakagurangdan sa imong simbahan na nakalakop, sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo si Joel, sin kang gabos na klero, siring man, garam dumas sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na itong pinapaymaybi sa misang ini, sinang gabos ng mga gadan, dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalagon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay Ban Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang mabiniyo na esposo, sa Anudas Tadeo, asin mga banal na apostoles, singabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairaskan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sin kay Banya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Narugdoan ka mga nakakaligtas na togon, pinatuod kan Diyos no na kaugalian, ngangahas kitang magsabi, Aman niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatongan kahadean mo, mangyarian bot mo sa dagaan, siring sa langit. Sa mong kakanon sa roaldaw, tao mo sa muya ang unyan, sin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya man mga nagkakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot, gawa kami sa gabos na maraot, na may mibig kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natubangan sa iyong pagkaherak, maging danin talingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Sa Kristo kagurangdan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sa indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa indo. Hare pagilingaan sa mga kasalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan,
Asin papagkaniguan siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Kanan nabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Patuninongan asin pagkamot ng kagurang nandanay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kan tandaan katuninongan, peace be with you. Cordero con Diyos, ang kasalan ng kinaban, kalaki kami. Cordero con Diyos, nagmamahal ng mga kasalan ng kinaban, kalaki kami. Cordero con Diyos, nagmamahal ng mga kasalan. Mga tugang yan sa kagurangnan, itinaas sa krus, tanganing iligtas ang gawos, nagtutubod sa iya. Siyang kudero kan Diyos, agpaparang makasalan kinaban, paladan ang mga inaapod sa pagpakinabang kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad, magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mau umay. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Alainin kagurang ng Diyos, namumutaling kabos. Ikan sa kuyang akin na magtutubos. Pagyanay ng isinapot ako, nganing maibalik nindan mo ay napanan. Mamibi kita. Kagurang na ni Kristo, kaming pinakakan sa banal mong bangkete, mapakumbabang nagangayo-ngayo, nang tinubos mo uli kang krus na nagtaong buhay, daroon mo sa kamurawayan kan pagkabuhay liwat, siya nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurang naan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu.
Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamanasin mamumuto ng Ama, Anaki, Asin, ng Espiritu Santo. Amen. Dulot ng banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening. Ang Pasko ay